Yo soy tu profesor Lucho Aguilar y ahora tú vas a hablar español. Pronunciación en español, rápido y fácil. Hasta luego. Hasta, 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 luego, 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 hasta luego, hasta luego. Perfecto. Eso no es justo. Eso no es justo, justo. Eso no es justo. Eso no es justo. Eso no es justo. Excelente. Necesito un descanso. Necesito, necesito, necesito un descanso, descanso, descanso. Necesito un descanso. Necesito un descanso. Excelente. Dime más. Dime, dime, más, más, dime más, dime más. Perfecto. ¿Qué quieres decir? ¿Qué quieres? ¿Quieres? ¿Quieres? ¿Qué quieres decir? Decir. ¿Qué quieres decir? ¿Qué quieres decir? Excelente. Ahora escucha y repite. Hasta luego. Hasta luego. Perfecto. Eso no es justo. Eso no es justo. Muy bien. Necesito un descanso. Necesito un descanso. Perfecto. Dime más. Dime más. Muy bien. ¿Qué quieres decir? ¿Qué quieres decir? Excelente. Y si el video te gustó, suscríbete al canal.